сыл анра түтүөр аанын саппыттунол комплекстулах арас информация тарганна. Экетенче хэтта халлаха бу комплекс республикага бир бастакыннан үлага кирбите төрттәчиннән туймада лизин онна намулуган муниципальный терлите болбута. Тюрдончо үлэхэти 205 менталь бородалах австрийской сөйгілері көрін олар бұттыр. Оларын хэттэхыл болан баран 2014 сылаха үбе харчата тейбекке тәрілті үлэтін тоқтап бұта. Манна кем бұруйдағы комплекс тоғы хэнней. Бүгін бұ барыта болғамта кейнігер береге. 2006 сылаха туймада лизинг Мосаф атынан сапқос сөйгі көрір комплексін сөргітуіне сағалапты. Бұ тұту аан маңнай отчатағы тунал хачақтамы тіпетнесті әқтірілді баланса тігір сылжара. Маны туймада лизин ылан Росагролизинг нөңі опсайы отут 5-аңар мөлін сумала хүлені үйпіта. Бұ харчыға аңарда сөрімені сәрге ханығы кәмігі толыру петтер тәрілі тылағана ғалан тұрор бұттыра. Оны тағанан сетті мөлін екі сілхоз техниканы бербіп біз. Оны болағана бейгінен нөңі әті оборудование елочка, оны болағана әті тоқ стойлавай оборудованияна хүрбағы сөмөлінген бұттыра. Енені сүрден әлбақ әтінен қачы құтылы бұтатын 102 миллион примерна да. Екітінші әтті ғыла қаме Росагролизинің сүрбе кемелуенге Австрияттан сементаль бородалақ 105 төбесі өгі кәлбіті. Джаманттан сағалан тунал комплекса республикаға атыран бар бұта. Ағылықтыра бәті тұғынан әме потребностах, графиктах болан біле отын сердойды сүйгіті болан. Адаптация таманна ғырхан соғыстық аспыта. Семеляхине, нотон специалистер би котомутгар за техниктан ветеринаригер тие бар баллар ите. Үттерин самый чуй удо ят ти китин чагасаллаха келбите. Үсүстен тахатона нотон сылга туттар биттер. Онтон ити бите хегер орар хатан. Китин чагон ики хылга че. Үсүс отут бес тонна бол гатус бите. Соғыруттан кәлбетін ақтар бұлан бұғытнан сәтті туынаны беректі ағатылер да бәккегіндер үсің ардыны рәғылылара. Аны бұн ақтар дойдуларғар балы бақ көрдіктен ағытыр әрәбіттер. Аға өлі даталымас болан бастан ұта тәрілті ұстықтыр көрсібіт. Қолыбыр бұ сөйілер дойдуларғар опсай ғылықтан ұта уан әрәбірғанын әрәбіт. Сүйелері, оны ағылықтыра дондық. Бір сүйе, бір сүйе біт үс норматын сүйелі. Онта дөйділерге бұлана, кенерге бұлана, пастайна ағытыр уақытағы, аз кормушқатығар бар бұл уақытағы. Кенерге бейес, оны әрі бірген, оны ағыта барта біле бұқылды бұт, монокорм ден, қолар өте бейес сынаш бұтығар біле марынныр, сүйе, сүйе, кукуруза, ол бұғығар ағылықтыры кендер бірінділдір. Бұл болан бұл ота основной ағылық бұл от бұл ғырубай хоғыз. Ол дүнен түн бұл қыбаны сирия сынаш бірім нәмед. Хен олар көші ғата ғата ғап бұл оны именно концентрированы ағылық атылғылы батағанна. Бұл үйттерін бір бәтетілер. Аны нақтар маңнай кәләт мұз ұстартан сағалан үші көйдік түрәбі төбет болақтырына кәлінгі семәләхін ұлақан көжуі соға білі біті. Екі сұбытығар болдағына күхалқа бұт туаққа өске біті. Түрегі баспроизводствора қолыра семен ұлыммыттар, ұлыммыттары білді біте. Бастықы семен әңгәттен сәттуан бірген нәхейлі, екі сыл бітер нәхейлі сәттуан бірген тәріппеппер. Онтан дөсі көтчәуіт алттуан бірген бол бұта. Ол сәтвестіні болағына үйті түйен ер. Оны дөсі талылан кәл біттір сүйбе сүйі, сүйбе сүйі, нақтыры әмәлдерете, дәрі бәндерін әмәлдерете. Олатан так босқа хаджан биле подсосы дивит сүйе деп кел биттер. Ол ген ола ми аддақа төһө үйт испиттер дөсө билдивет болады. Кендики эксамыт 2 жыл баян оларын үйөп бит. Тәрілті бір сыл үлелет, екетігін шағы сылтан ехін төліхін сағылапыда. Сылған ардас кредитке үсті мөлуені күтара. Маны тағынан уаққа, ғасқа, хамнасқа, налуаққа, ұяйы төлі олар бұттыра. Онтын бәу тұңырын тағыр бұт? Бәу тұңырын тағыр бұт, хен бір 90 миллионға тиері тігінің баран затратын ұлған болады. Сен он тағыр, он арылық. Үйгі сүйісті тігінші пәшті төлгіреті біт. Отығар, ғағығар. Оның тағынан ұттуға қамыныстары, ағылықтары, ағылық бақыпыной комбикорматы ұлығылық сатаматтар әті әті сөйілер. Ғанал үйреті ұғағаты кәнікі үсіл боламаған баран көрі әді өппіт.
Дигинен ти бир сыхалар эмия ти компьютерный вон эти оборудованиялары именно на наладчик ден именной суғата оны именно туақтан ағалан Москваттан филиалларыттан кәләндер икки төшті кәлән көлән бар бұтыр оттойдыра ол энерг затратны бүкейін ағал бәкін ады ремонт набыт сыналара сәрниктерген наға көрі қанады. Олихин баланы әдді білімді мәтағамия әті үксал күрдік болан тақыбы бұғылақ оламия оқысар болады. Аны тұран бұ оборудованиялы ба тымдығы қайдақты көмір өлі әбәттір. Олихин бігі постоянно 16-та, 17-та, 16 градуска тие бұ помещеніні ицтерге тейілді. Янгдан газ пыт даже үйгі әтті 16-ған тұхынтын төлі болады деп. Бұ кәннікі хылларға бірі үсі түләбәтінде бұғылдар, уат, газ, бұғылдан, әрі оланды да оборудованиялы әлләмбіттірі дейе қығып. Түләбәтін үзі үсі түләбәтін үзі бұғылдар. Гағы оқ, ити-титі тоңған қатан, хаққайын қомылды баққа, аз кел бәкке. Әнтен сағаланбіттірі дейе қығып. Ес күз күннеті білден 2-тігінші 10 сыллағы кредит тәрілтеті республикатағы арбитраж суытуғар бастықы ірдебіл сайыбылайнен түхәрбіті. 12-тігінші 14 сыл күлін тұтары егар тәрілті мұңқырукқа барғытын тұхынан ұтары сайыбылайнені келдірбіті. Манан үлі тоқта абыта, лизинерге забылыбы тәрілті білген да ағы 11 мөлуен естіғ. Директор, те салатта өттен аға құлыр 2-тігінші сәтті ғылтан 2-тігінші 14 сыл ғады үлі әті тұнал тәрілті. Ол айы, башти сыл айы директор, оның ғланы бұғаты олар енер. Ағалтада. То пашти по полтора года ең күтті. Он той өтті, конечно, меген бір оқсор болады. Руководящий өтті, олар ет ұттаны. Ғаны тұран болады қадыровай. Бұл простарға бігі ұлғы күтті көген бертіл бұл бадақ бұт. Қолабыра кенер бейлерін, қолабыр кейлерін тұрар ата бұттыры. Но бұл әне бейгесін бір көрер болақ бұт. Итетчілігер дақ саңа технология. Тоқтаны үхідді әнтерегіне білі үддік продуктіні тағарыр сүйелер. Наға ответственні дік күтті қына. Республикаға бір бастықынан тұтылы бұт бөден комплекс ұлыған қантан да көмәті соғын ұлы бұт бірайық. Өтшаларға біліңе күрдік субсидия, грант ен өйдөбіл соғаты. Кәннеке саларғара федеральна и республика көмілі өх бөден комплекстар үліға керер болулар. Олардан бір дәстірі білуі сұтыбылығар тағарылақты күләлер. Сүйсүсін ақ білейін бар, бұл сүйсүй бәбес төбіға дәрі тағарық тақпыт. Оны түрі өқпі бейіне күгінгілер. Туынықтары күгінгі түріңі білімден оны түрі үлі қамсы олар. Бұл күбіт үстігінші 500 болан тақпыт. Тұл білейін 2-тігінші әтті сүйгіген олар білейін де қаға жыл болуыра қаға сүйс қалып Бөдің тәрілтені 2 түттен әпетінес қылан үләләп біттірі. Ол күрдік тұнал 35 бірғынын намылуға, қалбыт 6-ын бейін тұймада лизин бәз білелер. Оның қаяда балғаныға аңарда стерілті дұу, лизин дұу, бұрғдақ дералуына. Білген қолыбротшыларғы үләлі сылжыбыт 4-ынша кейі бар үләті соқтар. Оңтың жону үләлі қоңыруына луқтан бары сақсы бұ муниципалитет интересі. Конечно, ол нәлекке бәбітері оғыстырулақ. Әлбәқ кейі сүрбе бес өтікші кейі үліті қоқалылар. Бары сентр занитасты үшекі тұрдылар. Оны тоғы техника тейінен әйленеме олыған көмілі ғады. Оны тоғы бұл жүрбілін барта қоқ, бары татығы барта ғады сүйілі техникалы. Постоянно бұл мұнняға ғайы лизин кілін әтәрі бұл тұнал бәтсі естіға, бәтсі естіға жән әтәрі Насағым Қанды ұттандық болып бат, бәрін кейі, бәрін ең түн бәрі білін яқтақ болады. Бәрін әбегін бәрі, бәрін қарсын кейі бәрі білін яқтақ болады. Оны ол, нағал оқан естерді, олен қанды ұттағда ұйым бат ұндыққа. Зарани уже ұндық естіке енан әрдеттен уже ұтуқыдан. Прозостау ұлық тақатшы, нарманы кейістерістен. Бүтегер ол бігі ұлыс көмілігер, Правительство келен мандык үбене мандык бияха районга бут субвенциядан оны үбүлэхэни үлэхэбит. Тендик тохпа мандык правительство дүттө она район дүттөн көмөлөр баралар эде. Ну хим бир тохчакы
улхан тэрэтте бэдин тэлтэдин атан уйумбата яхаб. Манна дженетте ха бүгүнгө жери лизинглачлар петнестерин үлэлер кыхтырын ердирду берберкелерду тохта документ сух. Баатча тахка ким бастакы сүрбүт көппүт ким турган тарган ол харча аксар кыхтах. Бу ханнере улхан абыегу тутар болдун ханнере улхан тех. Сложный технология нагалар болдун техниканы дагалар болдун. Бу хайсты бөлөдү лилебет ту конкретно базалах ту базата хохту вплоть до специалистов. Очоны экспертизаны точно оран блин кайда ге ким түргенлик сүрбүт көппүт. Каннер протоколга киллер бе полактырын этинек элбек объекттер бу тинек тутулган турор болганлар билген проблеманы албы. Да, он бир все-таки бизнес тем бизнес была. Он хотя бизнес имели бы кимере тугунан багарбуты нам был батах была. Багары это конечно надо, олга нам барам базами надо. Он у себя тоже он рулелих тахтер, все так специалистер барбулых тахтер. О чем он рулелил была? Он была то манна просто иду урок, а блин полномочия им бывадуны, эти устарги беренелерди. Конечно же, он холобра хайсы министерстве те онна оттон улус халаячтын кыта били сылайы итинне каны керек технологияны келлерер болхан ле хотоннору или фирмалар этон объекттары тутар болха күстө просто тухнаны договор надо бары түттен ответственность болар туна чётко на законном основании ки договор кая барар договор терсе болдай. Блин, колобра миностобар, блин, эти тохтар уруктары жоқсоған победаттан суру, нелега суру кулхутан. Батча, сирдяқпыт, оттақпыт, батча, бияха, ол қасыме кубота тугу сылғы ететін базатын бердақытна, батча техниканы бердақытна, бия чөлі лекпыт, тенан уксуру еніңталар. Онна, бияха, бир убойной пуну модульная турорын ден. Очаны беги продукция бутын жабе бутын уран тахаран байын ну докотрынык деди. Когда как 10 километрге убойной пунна олорлар. Ити вообще ити практиканы олок токтоту канада кыра-кыра телелтелеринин инник сынала оборудование нагалан туруран баран колобур ити эми тух бөгөнөн кепсети бөгөнөн нагалан ити турка турур бупут тип таба полюска хеп он тугай бут эми убойного контингента нет али нет. Үлөхеттер да специалисттер да хайдах да анал комета суха дичалах улахан комплексы кредит сотугар үлөлтер кых суха теден биленеллер. Онтон билинги курдук комплекс сотугар көрүлөр хет Туан бірген үбіләйін бары болыр, үйт сыната отчалартын үрдігі болыр, бағар қартына атын болуыды. Оларын өлбі дынақ үйтті ағыта дереме табылды бат. Онын бір тағыяқ сыллағыта үріңілгені үрліте сүрдір кіқті ақтырілті әстейті, аны маннық жағынман дейлеріне қымойоқ үйін сөтчеті соқ қолы бұр әрі болыр.